Ih yüpse linung bekhyah mah. Achangka shangla liba jünirü ko jünilarüti, nü tuepü ade yingcheh yüpse liro? Shutsa la münü yüpba tsü kurümrü ko jünirü bede ashanung amüla lile. Hütsüroh-i limih nguchilang adrong la amüko ngure. Anü nguchila thsalenge münüse lasih mütsa mülaba, anüla yüpse liba tsü Khristan saying atsa mah, ko hütsüde ashanung lile. Tunüo hi yüpse linung shang mah. Akhudiba Korinth hui 15 yong 41 khüdula, tsingyurü Paul-nü tu yoro, ihsa apüm müyüpnung, ta thongyingnü nü mülanü, achangkarüti yuva chürode ihsa apüm mülichinung. Hiba limih hi mülichiba limih khüduepü longinü müdhele. Tsuyongnung mülichire, jingkhi mülichire, alicha mülichire, alümcho mülichire, thezarü tsa licholanü ashirü kang trahse süre. O jünirüti, rong ko ihsa aronü lümdhingnung. Alimih hi tu kang tsiro, shang achangka khüdu khütang tsatsa role, choyoyu apüm tikeh kangko, thsayahiyanü alimih jingbeko, hiba shang tsürünü mükangdibeko, asüba nyükhinü ihsa limih mükangdibeko, amüwanung müli chokehchola limih kangbeko, müitanung müli thünyitanung tikehko, khümchotanung müli müpsehtanung tikehbeko, anü amüsa chiyoko Satan tikehnung thongchehbeko. Revival khi thsanü, yudsirüti nyümong mükhu hajar adrong mümemi tsikhangle. Ihsa limih alongminung khüdu naying khüdi kangbeko. Akünyang yuva apüm meshiba yuvanü mülibeko. Nyitsarü apüm lasih king la atünung trahbanü jing lile. O jünirüti, ihsa limih hi tashi kangchoang. Hiba longminung limih hila, nü kangko bekhyah khütoi chah linung eba lümro. Job hui 14 tsü khidi. Khingkurünü nümüsucho nyitsarü kutsap khirale, ko hütsü chongchanü jing lile. Nüchar thelanya chengeroh-i, lete arong mülinung. Nüche yola sünü akhu asüba tsü shiranung mümüdhe. Tunüo akang tsü mütsüptsibanü jing lile. Amüiba tsuzarüti te zatsinung bekhyah münung mühle. Hiba atsa atsa suro limih nyümong khüdu pehjünung. Nü müling kungla nü ying khüdi yüpchonung. Nü süba nyümong tsü nü nengdang achangka nyümong thsanung. Achomang bekhyah tsü za khutsinung. Atsiba yuva apüm zabenung. Tsingrangba yu yangkong tsükong amüla linung. Hütsütade Jisu nyükhi michah pümba amüsarüti nünung rode. Chengeroh-i nü yüpse li te shingkhang tu jingchonung. Akhudiba Samuel hui 7 yong 3. Abüdongba lapi nü lasih king rungnüm. Nüchar thelanya kushi atsa rungnüm ko kuthsi kükyo rungnüm lile. Tsuzarüti amüdhe lümlong ngusoh kangko. Luphi yongphi atsa adrong lipülong lile. Alimih jingkhi khütang zakeh lile. Adela nying liba bekhyah apüm tsü Abüdongba te shirütanung rungnüm. Amos 4:12. Abüdongba-nü yore. Ade tusü nührünü lasih apümnü kongnü, ko trahnü, ko mesha yanglang huimülang. Nü lasih thsanyangcho ngusohng, nü jingkhi renacho tsünü mükükya. Abüdongba nü Tsingrang yang thalirong. Yoel 2:12 lanü 13. Jünirüti münukang sürü lile.